Mina nathi maselifika lelitshe sisibusi, lafika lelitshe leli ngenza nje ngahamba ngofuna ibandla elisindisiwa, ngazi lutho nalensindiso. Bathi bambele ehholo ngizwe lihlatshelelwa mekwenzeka kudlula. Bengidela khona ngiyipika lezi ngibangela umsindo ne-keyboard inesidini. Kwana lokhu uyabeka uyayidlala. Kunabantu abanesikhathi sokudlala leso. Yaba nesikhathi sokudlala nje. Babuka into eyiningi eronke eyibhedayo zomuzi. Ngabona namaphutha. Ngabazala ngoba mungakabi nasambulo kunakulula usheshe ubona ama mistake. Ngangingakabi nesambulo salombizile. Uyabona abazalwane ungakhathazeki ngabantu abahlezi bebona amaphutha esontweni. Abakabi naso isambulo salowo babizile. Abakabi naso isambulo sedwala. Abakabi naso isambulo sedwala abaphezulu kwalo. Yes, bona iphutha nje. Bona abantu aba wrong, bona abantu ababi. Abanye kwaba right kubo. Mina wale kungitshela ngabantu ababi ngoba sunami vele ngimubi kuwena kulaba bantu. Uzongitshela fundisi yazi uba nevemubi nje lutho musa usungitshela ngoba nami ngibabi kulaba bawo abanye uyakubona. Amen. Iba nesambulo uma phezu kwaleli dwala. Iba nesambulo uma phezu kwaleli dwala.